Yaw yaw ad tnezhem taqsiṭ n Mḥend d Mhenna. Yaw yaw ad teẓrem zgan dima d čaqlala. Yaw yaw ad tnezhem taqsiṭ n Mḥend d Mhenna. Yaw yaw ad teẓrem zgan dima d čaqlala. Inɣa-yaɣ ccwal akk ad Ṛebbi ǧǧet-aɣ tranquille. Mḥend iḥemmel Hniya, yettawi lewhi s wallen, iɛuss igenni lqaɛa, ulac anwa i s-izemren. Ulac anwa i s-izemren. Mhenna yakk d Ḥlima, yezga ccwal gar-asen, dirunjin akk lḥuma, ṣṣbeḥ meddi d ibagaren. Yaw yaw ad tnezhem taqsiṭ n Mḥend d Mhenna. Yaw yaw ad teẓrem zgan dima d čaqlala. Čaqlala! Amer ken-isɛid Ṛebbi, ad teqqimem tranquille, neɛya deg-wen akk ad Ṛebbi, wah, wah. Lḥusin akurduni, d axeddam deg la cité, yettrusu aṭabelyi, iɛuss akk akarṭyi. Iɛuss akk akarṭyi. Ḥuda tezga deg uxxam, tɛuss tbeddel fell-as, ttɛenni la tessaram, ncallah ad tecbu tizya-s. Imi mliḥ, ad yaḥ Ḥuriya neɣ ala? Yaw yaw ad tnezhem taqsiṭ n Mḥend d Mhenna. Yaw yaw ad teẓrem zgan dima d čaqlala. Mḥend uccen. Tixer kan, tixer a Mḥend. Mḥiḥi d Tubitt i yebɣa, ssnen ad myezwaǧen, xeddim-is d isefra, terṣa tayri gar-asen. Ad tezweǧ Tubitt. I nessaram d lewqam, am ass-a tefju fell-as, i tebɣuḍ ɣezzifeḍ a ṭṭlam, uleqrar ad yali wass. Ad yali wass, ncallah. Yaw yaw ad tnezhem taqsiṭ n Mḥend d Mhenna. Yaw yaw ad teẓrem zgan dima d čaqlala. Yaw yaw ad tnezhem taqsiṭ n Mḥend d Mhenna. Yaw yaw ad teẓrem zgan dima d čaqlala. Čaqlala! Ruḥ tura, wellah ma tɛawed ass daki ara d-dégoûtiɣ direct. Ruḥ tura txedmeḍ, ad k-sdégoûtin. Ma ɛawdeɣ ass dagi, nekk mačči d Lḥusin. Acu i ixeddem akka Lḥusin? Ijmeɛ akk lqecc-is, acu t-yuɣen akka? Waqila yeɛya. A Lḥus! Acu teḥwaǧeḍ ar ɣur-i? D acu teḥwaǧeḍ ar ɣur-i? S leɛqel-ik a Lḥusin, d acu t-yuɣen akka? Tɣaḍeḍ-iyi, nniɣ-as yeɛya Lḥusin meskin ass-agi. D acu i k-ɣaḍeɣ? Zgelli tsekreḍ fell-i la cité, trisiti tsekreḍ tapage dagi, tura tṛuḥeḍ ɣur-i. Afqar ak d leḥbab a Lḥusin, afqar, afqar fell-i. Nniɣ-ak kan ayen yellan d aya, nniɣ-ak. Ruḥ-d ɣur-k, ad k-ɛerḍeɣ ad teččeḍ ciṭuḥ imensi ɣur-i ass-agi. Ay tɛerḍeḍ imensi. Tqebreḍ ul-iw, tura i tɛerḍeḍ ar imensi. Nniɣ-ak ttu tura ayen iɛeddan, ad k-ihdu Rebbi. Sɛiɣ imensi, sɛiɣ lweɛda tameddit-agi. Ilaq ad truḥeḍ ad teččeḍ ciṭuḥ a Lḥusin, ad tewteḍ buzelluf yiman-ik. Ɛni tefkiḍ yelli-k Tubitt ad teddu d tislit? Ala, mačči d Tubitt, xaṭi, d lweɛda kan i xedmeɣ cwiṭ n buzelluf. Nniɣ-as ad wen-d-ssiwleɣ, ad teččem akkenni jmiɛ. Xedmeɣ-awen-d buzelluf, xedmeɣ-awen-d la surprise d lɛali-tt a Lḥusin. Tura imi tewweḍ ar temsalt-agi n buzelluf, yettman d lɛib ad k-d-iniɣ ala ɣef lweɛda. Ihi tura, atan aql-i nniɣ-ak-id, mi tfukkeḍ akk, jmeɛ-d lqecc-ik, ɛeddi s axxam, mi testufiḍ ɛeddi. Alors tura, ihi, ad jemɛeɣ kan lqecc-agi, ad nali mbeɛd ad ččeɣ. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, ad k-ibarek Rebbi, mi ur ttɛawad ara les problèmes. Eg Rebbi d lweɛda n lehna, ncallah d aya. Ncallah tin ad d-yawin lehna d lxir akk i la cité. Ur ttqelliq ara akk a Lḥusin, ur ttqelliq ara. I Mḥend tɛerḍeḍ? A yemma, a yemma, waqila tewwa, waqila tikkelt-agi tewwa, dayen. Normalement, ad s-ɛerḍeɣ kan i lbenna. Di teɛǧib, wissen, wissen, wissen d acu-t. Ay, yemma. Ay, yemma ɛzizen, yemma ɛzizen. Ad as-tiniḍ d azrem i d-ssewweɣ. Oh, yemma, acu as-xedmeɣ kan tura, acu as-xedmeɣ kan tura, tagi, acu as-xedmeɣ kan? Xedmeɣ-as ṭumaṭic, xedmeɣ-as ṭumaṭic, xedmeɣ-as ṭumaṭic. Rniɣ-as ifelfel aberkan. Acu nniḍen tura? Normalement dagi xedmen i buzelluf. Akka xedmeɣ, sufeɣ-iyi leɛqel a Mḥend, sufeɣ-iyi leɛqel. Acu xedmen akka tura, acu xedmen akka tura? Normalement, wakila sskeṛ xedmen-t ad yiẓid. Ad yiẓid ma sskeṛ, sskeṛ, sskeṛ. Ah, ciṭuḥ n sskeṛ. Ah, sskeṛ. Ah, ass-agi ad k-sseṛwuɣ aqejjur n uyaziḍ a Mḥend. Ad tewteḍ quatre pattes. Rnu ciṭuḥ, rnu ciṭuḥ a Mḥend, a Mḥend. Mazal, mazal, mazal cwiṭ, mazal cwiṭ. Ayu, ayu, ur ssineɣ ara ad ssewweɣ, ččiɣ tiyita. Ah, snernu ciṭuḥ n sskeṛ. Awi sskeṛ a Mḥend, awi sskeṛ. Ncallah ad tesɛuḍ diabète a Mḥend, awi sskeṛ. Awi sskeṛ a Mḥend, d aya. D aya d aɣbel a Mḥend! Awi a Mḥend sskeṛ, awi. Ah, tura, anda yella akken tura? Yelha. Tamment. Yelha. Yelha. Yelha a Mḥend, yelha. Ad tewteḍ buzelluf. Ad tewteḍ buzelluf. A Mḥend, ad tewteḍ buzelluf alamma teɛyiḍ. Ɛerḍeɣ-d Mḥend d Hniya akken ad ččen buzelluf, akken ad ččen buzelluf. Ma d Mhenna d Ḥlima, di texriṭ yekfa umeṣruf, di texriṭ yekfa umeṣruf. Ɛeslama-nwen. Allah yesselmek. Allah yesselmek. Ɛeslama-nwen, ɛeslama. Ɛeslama-nwen. Ɛeslama-nwen, merḥba yes-wen. Waqila di lawan i d-newweḍ. Wellah ar swaswa kan iris i yewwa. Ama ẓer di ferḥeɣ mi d-kecmen. Anta wigi yessewwen ɛni-agi? D nekk i yessewwen. Yelha. Ad k-d-ssewweɣ ad tmecḥeḍ iḍudan-ik. Lukan sɛiɣ ṭṭaqa les épices, sɛiɣ les épices, ẓriɣ ad k-d-ssewweɣ taberwiṭ ad teččeḍ. Nniɣ-ak, ass-agi ad nwali lqut-agi-inek ma ẓid neɣ ala. Ayaw tura, ɛeslama-nwen. Ayaw, ay, aruḥ. Ad tewtem buzelluf. Ass-agi-nni ajur-nni-inu yuli. Akka meqqar ad ruḥeɣ ad s-stimenɣ i imensi-nni ɣer i d-iɛreḍ Mhenna. Ass-agi ad nwet buzelluf. Ih, idrimen kecmen-d, meqqar nruḥ ad nerbeḥ taɛebbuḍt-nneɣ. Ma k-iɛreḍ yiwen ar lweɛda, labud ad truḥeḍ. Aql-iyi-n a Mhenna, aql-iyi-n ad ččeɣ buzelluf. Ladɣa ma tmerren-it Ḥlima, ad s-xedmeɣ cwiṭ les épices. Nekk ad ddmeɣ taqarṣt, ẓẓem, ẓẓem, ẓẓem-itt, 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 alamma yeffeɣ-it akk idammen-nni. Ass-agi d lexmis, nsiɣ i wegris, ad nwet buzelluf s teɣzi leɛmer-is. Aql-iyi-n a Mhenna, aql-iyi-n. Ass-agi ad ččareɣ taɛebbuḍt-iw, ad ken-ǧǧeɣ dagi, ad d-uɣaleɣ ɣur-wen. Aḥeqq Rebbi, ar buzelluf-agi yessewway Mhenna, rriḥa-ines ar tesserɣ-iyi tanzart. Ala a Mḥend, lmakla n Mhenna d taẓidiṭ am sskeṛ. Am rrezg-im a Ḥlima, nekkini a Mḥend-iw, wellah ma yeqlu-d ula d tamellalt. Ya, xeddmeɣ di berra, ssewwayeɣ ara deg uxxam. Aha tura. Yesɛa lḥeqq. Ixeddem di berra, ad t-iɛin Ṛebbi. Mačči am Mhenna. Ad yettawi, ad yettarra deg ukartiya, ad yettqasi berred. Semḥet-iyi, ruḥ ad d-lliɣ tawwurt. Ala, ala, d nekk ara iruḥen ad tt-id-lliɣ. Nwiɣ ɣur-k i d-rriɣ. Semḥet-iyi kan ɣef leɛḍil-agi, mselxir fell-awen. A mreḥba yes-k a Lḥusin, qqim. Ad tsellmem. I Ḥuta, ayɣer akka ur tt-id-tewwiḍ ara yid-k? Acu ad d-tawiḍ Ḥuta, wala si tewwi-t akka t-id-rriɣ ɣer dagi. Ah, leḥram fell-ak, ad tawiḍ ddnub-is. Tura kečč ad teččeḍ buzelluf ad tebbeɛdreḍ, netta tura iban d acu ara tečč meskin. Acu ad txemmimeḍ ɣef Ḥuta? Nekkini rriɣ-d kan ɣer dagi qbala, ur rriɣ ara s axxam. I tura buzelluf-agi yewjed neɣ mazal? D ṣṣeḥ a yemma, wellah aql-i lluẓeɣ. A yemma, ma ur yewwi ara tura, xas efk-iyi-d miṭ, ruḥ ad ččeɣ berra. Fkeɣ tiyita. A Mhenna! Ay pa buzelluf-agi, Rebbi yewwi uqerruy-ik neɣ mazal? Aha tura baba, dagi ur yewjid ara, ad nruḥ ar ɣur-neɣ. Ata buzelluf, ata buzelluf ilḥeq-d. Ur tqelliqet ara, mreḥba yes-wen, lɛeslama-nwen. Tura, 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 qader ciṭuḥ iman-nwen. Nesɛa iberraniyen, nesɛa Mḥend d Hniya, nesɛa gma-tneɣ Lḥusin. Lɛeslama-nwen. Yesɛa lḥeqq baba-twen, ad nezwar deg inebgawen. S leɛqel, qadret iman-nwen. Peu de respect. Ah, subḥan Allah. Ah, tura zwar di Lḥusin. Ad tewtem buzelluf, leɛmer atan buzelluf. Ata. Axẓer akka i nekk d adif. Axẓer akka i nekk d adif. A yemma. Ata. Acu akka wagi? Ata. Yeɛjeb-ak kra a Mḥend? Akka a Mhenna. Akka. Awkel ɣa k-wwiɣ, akka ḥecmeɣ, akka i tḥecmeḍ. D wagi d buzelluf ad tawiḍ. D wagi, akka. Ad tɛerḍeḍ a Lḥusin. Ẓer d acu ad ak-d-iniɣ, a Mhan. Leɛmer t-ččiɣ. Lameɛna ttriskiɣ. Ma nemneɛ, lḥemdullah. Ma nemmut, la ilaha illa Llah, Muḥemmed Rasulullah. Awi-d ar da tt-ntis. Acu d ahniya? Baba, baba, baba. D aḍerraj. Merri. Wa Lḥusin, ur tezmireḍ ara ad teččeḍ. Ečč kan, ad kkreɣ ɣef iman-iw, ad d-awiɣ acu ad nečč, ad d-awiɣ ddewwara ad nečč. Acu ma ttekleɣ fell-ak? Ruḥ meqqar cwiṭ n ddewwara, atan. Ad teččeḍ ddewwara? A wellah ma tɛedda-yak da. Kem-ihdu Rebbi, ma kem-ihdu Rebbi, a Ḥlima, d ayen i yellan d idrimen di lǧib-iw, a yexti, daxel-iyi kan, daxel-iyi. Atan d mmi tkeffart tameqqrant, nniɣ-ak ma tɛedda-yak da. Xas ddem buzelluf-agi-inek ar tkuzint, truḥeḍ ad teččeḍ din. Lɛali ad d-tawiḍ ddewwara ad t-ččeɣ gar-awen, ɛni mačči d argaz nekkini. Ad twaliḍ ihi ma teččeḍ-tt-id. Ihi, tsemḥem, ulac uɣilif, ad kasiɣ l'arrière-goût-agi s tmandarit. Raḥu, aya, raḥu. Aya, ɛajab, ad idrimen ur sɛiɣ ara i m-d-nniɣ, d ayen ur yekfin ay idrimen, wwiɣ-d iḍarren uyaziḍ, xedmeɣ-t-id d buzelluf dagi. Susem, ur ssineɣ ara ṣṣut-iwsi-agi, ad k-bḍuɣ aqerruy-ik. Amsiɣer fell-awen. Aslama, aslama Kamel, aslama. Ihi ur ttwaɛerḍeɣ ara. Aslama Kamel, ɛzizen, aslama. Ɛeddi ad teqqimeḍ, ɛeddi. Ɛeddi, merḥba yes-k. Merḥba, merḥba. Ɛeddi ad teqqimeḍ a mmi, ɛeddi. Ruḥ. Rfed kan, rfed, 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 rfed. Smara. Nniɣ-ak rfed, truḥeḍ. Sḍara, madame. Ay a mmi, kra lḥiɣ di ddunit-iw, leɛmer i walaɣ buzelluf s uyaziḍ. D lḥaǧa lɛali, ur s-tfaqem ara kan. Ṛeḥmu. Nekk ɛwiɣ. Acu n mandarin? Ur ak-yettamnen Mhenna. Ad d-iɛreḍ s imensi, ad teččeḍ buzelluf iqjan n yuzaḍ. Nehar ssneɣ-k. Mi maɛlic kečč txedmeḍ-tt, wellah ar d ad txellṣeḍ. A Rebbi ar d ad txellṣeḍ. Acu kan, nniya-inu, ɛṭi-tt ṣṣaḥa. Seg ad tettreḥ, ur teftiḥ ara. Ass-agi maɛlic ad k-tt-sɛeddiɣ, mi wellah ar d ad txellṣeḍ, ad txellṣeḍ a Mhenna, ar d txellṣeḍ ya mliḥ. Teẓriḍ ḥaca ad k-d-iniɣ. Lukan ad taɣeḍ awal-iw, ad ɣ-d-tawiḍ cwiṭ usefru, keččini d amedyaz, atan Mhenna yessuli-yaɣ lgaz s aqerru. Mačči d aɣbel. Allit imeẓẓuɣen-nwen, qɛed akka timɣurin keččini. Tubbit. A tubbit. A tubbit n weɣrum. Ḥemmleɣ-kem am uqamum. Isem, isem kan i tettuɣ lehmum. Fell-am, fell-am ad ččeɣ buzelluf n baba-m, xas akken semmum. Tanemmirt. Bravo. Ibarek Rebbi. Nehar ɣef usefru-agi dɣa, d ayen ma kem. Ah, tanemmirt. Ɛṭik ṣṣeḥḥa a Mḥend, ad k-ibarek Rebbi. A Mḥend. Ana. Maca akka d-terriḍ akka daxel tkukuṭ-agi. D ddewwara a Lḥusin. Ah, yemma ttmettateɣ fell-as. Ciṭuḥ n ddewwara ad ruḥeɣ. Agad Rebbi. Kečč i ixemmen akk annect-agi, tenwiḍ ad ččeɣ? Awi, ciṭuḥ kan. Wellah, ma yekka-d ar zzit taɣect-ik. Ruḥ, ihi, maɛlic, ruḥ ad ččeɣ. Ruḥ, ruḥ ad teččeḍ buzelluf-nni tesseqḍ, ruḥ. Iyyaw, iyyaw, ad tnezhem taqsiṭ n Mḥend d Mhenna. Iyyaw, iyyaw, ad teẓrem zgan dima d čaqlala. Iyyaw, iyyaw, ad tnezhem taqsiṭ n Mḥend d Mhenna. Iyyaw, iyyaw, ad teẓrem zgan dima d čaqlala. Nɣa-yaɣ ccwal agad Rebbi, ǧǧet-aɣ tranquille. Mḥend iḥemmel Hniya, yettawi lewhi s wallen, iɛuss igenni lqaɛa, ulac anwa i s-izemren. Ulac wi s-izemren. Mhenna akked Ḥlima, yezga ccwal gar-asen, dirunjin akk lḥuma, ṣṣbeḥ meddi d ibagaren. Iyyaw, iyyaw, ad tnezhem taqsiṭ n Mḥend d Mhenna. Iyyaw, iyyaw, ad teẓrem zgan dima d čaqlala. Čaqlala! Amer ken-isɛid Rebbi, ad teqqimem tranquille, neɛya deg-wen agad Rebbi, wah, wah. Lḥusin akurdu, Ṭabelyi, taxutam klasiti, trusu aṭabelyi, iɛus akk akartyi. Iɛus akk akartyi. Ḥuta tezga deg uxxam, tɛus tbeddel fell-as, tɛenni la tessaram, ncallah ad tecbu tizya-s. Mimiḥ, ad yaḥur yal ala. Yaw ad tnezhem taqsiṭ n Mḥend d Mhenna. Yaw, yaw ad teẓrem, zgan dima d čaqlala. Mḥend uccen. Hati xerka tixer a Mḥend. Ḥiḥi tubbi-tt i yebɣa, tessarem ad myezwaǧen, xeddim-is d isefra, terṣa tayri gar-asen. Ad tezweǧ tubbi-t. I nessaram d lewqam, am ass-a tefju fell-as, i tebɣuḍ ɣezzifeḍ a ṭṭlam, uleqrar ad yali wass. Ad yali wass, ncallah. Yaw, yaw ad tnezhem taqsiṭ n Mḥend d Mhenna. Yaw, yaw ad teẓrem, zgan dima d čaqlala. Yaw, yaw ad tnezhem taqsiṭ n Mḥend d Mhenna. Yaw, yaw ad teẓrem, zgan dima d čaqlala.